Panas banget. Kering. Telepon tuh. Udah, halo? Woi, ada Abid. Bang Abidnya di luar. Kemana? Nggak tahu kemana. Ini siapa nih? Masuk-masuk gak pakai assalamualaikum. Cicilan motornya 7,5 bulan belum dibayar ini, Bu. Motor? Bang, urusan motor mah sama Bang Abid. Saya mah nggak tahu-tahuan. Kan yang pakai Bang Abid, bukan saya. Tapi kan ibu istrinya. Masa nggak tahu? Ya udah, temuin aja Bang Abidnya. Bukan urusan saya. Mau nunggak kayak mau apa kayak emang saya yang make. Bukan kita yang make, ngapain sih pakai nelpon-nelpon kesini segala? Bang Abidnya kemana lagi, heran. 緑なす大地四季折々の花白い砂浜と可憐な桜がいまだ人の胸にぬくもりがあってまだ海の色が Bang Abid kemana sih? Nggak pulang-pulang ih. Cariin juga. Teleponin aja deh. Apa sih, telepon aja. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ngapa? Abang lagi di mana ya? Lagi di jalan, masa lagi di sumur. Tadi nggak pulang-pulang, dicariin tuh. Bahkan ngepel udah, nyuci udah, mau ngapain lagi? Siapa yang nyari? Debt collector. Dah, ya lo kolektor aja lu takutin. Gue yang ada pintar. Iya, masalah motor. Katanya pala abang mau dipotekin tuh hari ini. Eh, bang kolektor aja takutin. Ya. Ya ntar gua inginin ya. Ah, enggak deh, abang pulang deh. Ay, takut ah. Iya, ntar Ay nggak bisa ngomong apa-apa. Udah, abang pulang aja pokoknya sekarang ya. Iya, ntar gua pulang. Iya, pokoknya pulang loh. Awas kalau nggak pulang. Ya. Ya udah, assalamualaikum. Ih, Waalaikumsalam. Dibilang kolektor aja takut. Kaget nih bang, baru 7,5 bulan. Cari gimana ini? Sini pun tak lupa juga banyak. Ah, mana ini? Coba aku cari di sana lah. Ah. Gangguin orang aja kalau orang lagi jalan. Orang mau apa? Maling. Hei. Eh bang, mau ngapain? Hah? Mau ngapain? Mau ngapain nyolong motor lo? Enak saja kalau ngomong. Ini, aku mau ngambil ini motor. Kau tidak bayar-bayar. Aku dari leasing. Dari leasing? Iya. Tidak diambil. Kenapa? Baru 7 bulan setengah. 7 bulan setengah kau bilang baru. Ngirau. Aku tarik ini motor. Jangan bang. Bang, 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 bang. Aja. Sejak kapan kau dengan kakak kau? Eh, jangan bang. Ini baru 7 bulan setengah. 7 bulan setengah itu sudah lama sekali. Coba, kau. Ah, jangan bang. Eh, maaf bang, kau kepegang. Maaf, macam-macam kau. Iya, minggir, katakan minggir kau. Jangan bang, minggir. Enak saja 7 bulan setengah kau tidak bayar-bayar. Baru 7 bulan setengah bang. Kau pikir showroom motor punya bapak goyang kau? Nanti saya naik apaan ini? Masa bodoh kau mau jalan kaki mau ngesot terserah kau. Bang, jangan bang. Minggir kamu katakan minggir. Kau baru 7 bulan bang, 10 bulan. 7 bulan kau bilang baru. Gimana kan? Kau pikir showroom punya bapak goyang kau? Minggir kau. Bulan itu juga saya bayar bang. Jadi galau kau ya rupanya. Minggir. Pegang doang kan. Cepat minggir. Bang, jangan bang. Minggir. Hantam kepala kau. Bang, jangan bang. Minggir kau. Bang. Ah, jangan bang. Aduh. Bang. Bang, pulangin apa?